Yandikiye Timoteyo nawe mu cete kigira kabiri, igice cya 3, umurongo wa 5, aravuga ngo bafise ishusho yo kubaha Imana, ngo ariko bahakana ubushobozi bwako. Aya mashami aba Yesu yariko aravuga gutotahara ubw'inyuma. Babona ibintu bitotahaye, ni vya bindi, amajambo meza imbere y'abantu, kandi ayo majambo ataba meza en dehors y'ishengero canke en dehors ya bene data. Umuntu ari mu bandi akavuga ibindi, agakora ibindi. Naba bafise ishusho. Tugira ishusho yo kubaha Imana duhagaze hano, mugabo umuntu yava hano akagira iyindi shusho y'uwundi muntu, y'uwundi mugabo, agaca yambara ishusho ya Satani. Ibi biragahera, ntibikatube ko muri uyu mwaka wo gutotahara tuzototahare vya vrai inyuma, ariko n'indani dutotahaye. Ntitube igiti iki, nk'iki giti cy'umusukoni cyarimwo amababi, Yesu akakiburamwo ivyamwa. Tuze dutotahare, kuko gutotahara ntiwama ivyamwa birafise inkurikizi. Nizi nariko ndababwira, kuvuga ko wubaha Imana ntiwama ivyamwa bizogira inkurikizi ejo canke hirya y'ejo, mw'iherezo bizomenyekana. Ushobora no gupfa, narigeze no kubivuga, ushobora no gupfa abantu bakaguhamba bazi ngo warangije neza, ariko hari umunsi bizoja habona, kuri wa munsi w'izuka rya twese. Bamwe bazukira kumaramara, abandi bazukirwa guhembwa. Hariho igihe bizogaragara. Rero reka dutotahare, twongere twame ivyamwa. Mwifurije kuba mu mwaka mwiza wo gutotahara, hanyuma ukongera ukama ivyamwa. Twame ivyamwa vyiza bikwiranye no kwihana, kugira ngo tuzoshigwe hejuru. Niho tuzoshigwa hejuru, niho tuzotera imbere bikagaragarira amaso y'abantu bose, niho tuzokura, tugakura nyene, tugashigwa hejuru, tugakura no mu buryo bw'impwemu, tugakura ukamenyekana, abantu bakabona kuri kuratotahara. Muri uko gukura mu buryo bw'impwemu, ntitubibikuri ngo dutere dusubira inyuma. Kumwe kwa babandi bavuga ko bazi Imana: je ndayizi, ndazi Imana, nakijijwe muri 14 18, niho nakizwa, niho na jewe narabatanze gukizwa. Kwirata ngo warakijijwe mu mirongo ngumaze 20 30, sico abantu bazoraba. Ivyamwa. Kumaze imyaka 30, kumaze imyaka mirongo ingahe ukijijwe, reka babibonere mu vyamwa, bavuge bati: uyu muntu yarakamiritse, ayama ivyamwa biryoshe.